Shvngbe svng pàmvrà wvnge. Dèni nø yv̀mbv̀nrì vdòng gvray bv̀nlì kadø wa we dang nvng cing dø vkse kv́mshì mvyǿnge. Dèni nøngmaq móng wa shø̀ nì we rvmè tì móng bvdó móng kèní Rvwàng rì gvzá vrúm rvgaq svng búng vdùá mì we íe. Mìn móng pv̀ngtut svng bú ngì we, nv̀msvr móng rvgaq svng bú ngì we, nv̀mløp móng rvgaq svng bú ngì nø yv̀mbv̀n bàn we gvzà í bǿshà. Mvdø̀ng nø Malaysia móngdàn taq køq zø̀lcè wáshàì nø dvtuqshì bǿshà nø yanila gø angyá mvdv̀m vl we íe. Tiqmaq nø angcé nǿngnǿng v̀lá mì we móng rvgaq nø yadø svng ní mèyv̀mkéì we gø gvzà vhǿm yv̀ngshà vkvt vl rí gø vhǿ mò we íe. Vdè rvp rìó vsa rì we, vdè rvgaqó vsa rì we gø v̄le. Vrá yanila Malaysia taq a lì rì nø dvpvt nø vdè móng lolv́m gø gvzá dvjà màshvla. Vshø̀m móngdàn, vháng we móngdàn svng dí lúnlv́m dvjà gø gvzà mvjaq we vdòng taq yadø nøt dvshàlv́m, gónggilv́m rì vhǿ mò we gø gvzà vl we yv́ngshìe. Wervt nø angkvt kvt nøngmaqí dvda mì we nø agá yadø nøngmaq yarvgaq taq a lì we nø gvray nøt gø íe ma. Gvray nøt mví we dv́ng màdvdórshàì wàì nø góng dvgishàì yv́ng kèní, nøngmaq ni vrv̀m cúnshàì we taq cúnshìshù mvshv́ng dø góng dvgishàì we gø tiqmaq tiq gǿgǿ taq vl vdu nà íe. Wervt nø yalòng mvdø̀ng yanila gvrayí gø yadang cv̀nshì lún dèzv́re dètane ngà vdè gø nònggùn lushì lú nò rvt nø yadø tiqtv̀ng shvkse kv́mshì mvyǿng we íe. Dèni mònggv̀n yachv̀ng svng nøngmaqí yà ngì ke. Vsvng rì nø yv̀mbv̀n wa we nø gvzá í we yv́ng lúnshìe. Yalòng cø̀mla taq yv́ngshì we Africa móngdàn kè angmaq móngdàn vdòng taq kuyv́ng svng yayv́ng svng kumóng yamóng svng yv̀mbv̀n wa we 19 wv̀n dv́ngte v̄le we. Dangí ya Ashaq nøngmaq Ashaq móngdàn rì vdòng taq yv̀mbv̀n wa we gø 63 wv̀n v̄le we. Ya Europe móngdàn vdòng taq wa we. Ya Europe móngdàn rì svng Ashaq móngdàn kèní yv̀mbv̀n wa we. Europe móngdàn kèní Ashaq móngdàn svng yv̀mbv̀n wa we. Ya vsheq vle báy a lì we, waqsha mvkerì vl rvgaq yv́ng kèní umóng amóng svng bv̀n we, wemóng svng bv̀n we. Vsvng rì nø yv́ng kaq ya cø̀mla vdòng taq gvraq dvngwa ulap alap vka padø dèni mònggv̀n vsvng shvngbe nø kulap di yalap di nø vcíl mv̀nshì yv̀mbv̀n wá mv̀nshì we íe wa lòng yadø shá lúnshì we íe. Wervt nø yalòng cø̀mla yv̀ngò kvt kapà lòng dvdvmshì má wa kvt nø Pilipi kàru 3 tut 20 ciq taq shø̀ nò we ó. Chø̀m nø muqlàng wa, muqlàng móngdàn íe we. Ya rvgaq tø̀m nø nøngmaq nø zaqlè wa íshàe we. Wervt nø nøngmaq nø yadø yv̀mbv̀n bv̀n, bv̀n vdu we íe. Dèni bvdó móng wàì móng gø vkup vkàng maq bv̀n yà ngì we móng íe. Darì rvp kí we rvgaq a lì we mvíshà. Nøngmaq Rvwàng mvshǿl svng yà ngì nìgø tiqyv́ng kí tiqyv́ng, tiqyv́ng kí tiqyv́ng bàn we vsvng rì íshàe. Wedø dvchá vsvng shvngbe gø yv̀mbv̀n bv̀n we íe. Dèni gø yv̀mbv̀n bv̀n we íe. Rvt dèni Malaysia móng taq nøngmaq tiqchàmcè vl vduì we gø vlòng. Yv́ng kaq vsvng rì bv̀n we vdòng taq nøngmaq gø bànì we wa íe wa lòng svng yadø shøn mvyǿng we íe. Vrá akvt shø̀n bǿshà dø global village wa nø English kuí shø̀ nø o. Akvt nø mònggv̀n yachv̀ng nø mvrìng tiq mvrìng dø wa íá mì wae. Rvt nø mvrìng pvng, mvrìng pvng vtvng chø̀m, pvng vtvng chø̀m svng gø tiqlv́ng vcē shvlae, taq mvdv̀m chø̀m svng gø tiqlv́ng vcē shvlae. Dè shùng rvtø̀ taq vcē shvla padø. Dèni mònggv̀n yachv̀ng nø vdè èshòng dø dí lúnshì daqì we rvgaq, vdè èshòng dø vcér lúnshì we, yv̀mbv̀n bv́n lúnshì we mònggv̀n gø í ráì wa ká íe. Wervtnø vsvng rì gø gvzá ulap alap svng bv̀n daqì. Ya Tv́n mèpvng mèpvng nø téwa yv̀mbv̀n bv̀nlv́m, téwa vcēlv́m yòl daq we íe wa lòng yv́ngshì we í we yalòng nø yanila záyv̀ng dvjv́ng COVID-19 lòng í nø chv́nsè nø vgam bø̀à we íe. Inìgø yadø wa nø mv-í daq. Kadí nìgø todø vsvng rì yv̀mbv̀n bv̀n lòng nø wedøni dvtut vl daqe wa lòng nø wedø cing lúnshì we íe. Wervt nø tolvng cø̀mla taq vrū padø mònggv̀n vsvng rì nø shvrà í dv́ngte kèní shvrà í dv́ngte svng vcélshì. Rvgaq vbì gurtùng taq vl we vsvng rì nø rvgaq vbì gurtùng svng vcélshì wa lòng svng yv́ng lúnshì we íe. Deni yadø vcélshì we mv̀nggá rì kapà rvt vcélshì we íe. Kapà rvt nø yadø vcélshì we íe wa lòng svng nøngmaqí yà ngì kvt. Deni tiq múng taq múng lvmàng màshvla rvt nø shvnip shvnvl we gvzà vhǿ mò rvt nø vcélshì we íe. Mv-í nìnø dvshà mvhøt gvzà vhǿ mò rvt nø vcélshì we íe. Tiqmaq nø vdè múng taq paqzí shvla we màvl rvt nø téwa paqzí vháng we dvtv̀ng svng cv̄nshì mvyǿ rvt nø vháng móngdàn rì svng vcélshì we íe. O zibè té shvla dø zíò we shvrà rvgaq, gv̀msùng té lúnshì rvgaq, gv̀msùng lá nvng bung we íe. Vrá, vrá tiqmaq nø ya nv̀mbø̀ng mvrù wa nø rvgaq vdør nø nv̀mnǿ vshvl lòng, vshvl we angpv̀npv̀n rvt nø dvshàlv́m, yvklv́m vhǿ mò rvt nø deni vdè rvgaq kèní dvgá rvgaq svng vcélshì nø bung we íe. We mòngkà svng nøngmaqí yà ngì nìgø mòngkà tiq bok taq yv̀mbv̀n mvshǿl wa í we yv́ng lúnshì. Gvrayí nv̀mlat go yà ngà we Abraham svng yà ngò nìgø yv̀mbv̀n ni í yà ngì ang gø Ur rvgaq kèní ang svng bv́n dvzv́r yà ngà. Wekvt nø Abraham lvpat, angcèrì lvpat gø yadø tiq rvgaq kí tiq rvgaq, tiq rvgaq kí tiq rvgaq vcélshì nø yv̀mbv̀n wa nø vsvng móngdàn rvgaq køq zø̀lcè washì nø vl yà ngì we wa íe. Yosep lvpat svng nøngmaqí yà ngì. Yosep gø Ejip móngdàn taq yv̀mbv̀n í yà ngì, køq zø̀lcè í yà ngì. Lv̀ngdø̀m ang kèní lá angmaq rvprì shvngbe gø Ejip móngdàn svng bv̀n nø angmaq gø yv̀mbv̀n ni í yà ngì, we móng taq køq zø̀lcè washì yà ngì we íe. Iwe Yosep lvpat taq nøngmaqí yà ngì ke ang bv̀n yà ngì we vdòng taq Gvrayí shvl yà ngà ang svng. Vrá we móngdàn dvpvt wa mvtaq angmaq Israel rvprì shvngbe lutshìlv́m dvpvt Gvrayí dvzv́r yà ngà. We ang taq kèní Gvray dvgùng mvnuq mvnaq bung yà ngì. Gvray Israel rì noqò we Gvray nø kadv́ngshì dvgùng vl we Gvray, kadv́ngshì dvgú vl we Gvray, pawa vl we Gvray íe wa lòng. Gvray mvsháò we Ejip rì shá yà ngà we íe. Wedvchá Israel rìò mvshǿl svng yà ngì ke yv̀mbv̀n wa bv̀n yà ngì we íe. Ya Israel mvdv̀m kaq Israel móng zø̀ngcèrì gø yv̀mbv̀n lvpat taq wa angmaq vl yà ngì. Israel móngdàn panglap taq vl we Yuda móngdàn rì gø yadøni Babilon rì lùò nø angmaq gø dvgá móngdàn svng bv̀n yà ngì. Wervgaq Daniel maqí kadv́ngte Gvray dvgùng dvbung yà ngà. Akvt we Babilon móngdàn rvgaq vl ke vrū yà ngà we lega bukri nøngmaqí rø̀ì ke angmaq yv̀mbv̀n bv̀n yà ngì yv́ng kèní angmaq yadø wv́ngzà móng rvgaq vshuq dø vl yà ngì yv́ng kèní Gvray dvgùng gvzà wv́ngzà rì dvhø̀ taq dvbung lún yà ngà. Nebukadnezar mvshǿl rì nøngmaqí yà ngì kvt gvzà Gvray dvgùng bung yà ngì we nøngmaqí yv́ng lún nì we íe. Yesu svng yà ngì nìgø køq zø̀lcè í yà ngì Yesu gø. Yesu vní nǿng shini mvgvm ke, vní nǿng lvngpvng rì shvtlv́m wò ke, Yesu gø Ejip móng svng atshì yà ngì nø køq zø̀lcè wáshì yà ngì we íe. Wedø dvchá nv̀mlat rvcv́ngcèrì dvzv́r rìò lvpat taq gø Jerusalem wamà taq rvcv́ngcèrì svng gvzà vrè dvkiò yv́ng kèní rvcv́ngcèrì í dv́ngte nø Jerusalem kèní tasvng shvnvng móngdàn rì svng vshin nø dvbùshv̀ngkà dvshvng yà ngà. Shvngbe atshì yà ngì, we móngdàn rvgaq dvkøqshì yà ngì. Wedø dvkøqshì we vdòng kèní Gvray dvbùshv̀ngkà dvsha ngò nø dvbùshv̀ngkà yalòng nø dèní mònggv̀n køp høq gø̀mkèaq nà we íe. Dvcíng shvla we íe. Rvtni gøni tolvng shø̀n bǿshà dø yv̀mbv̀n bv̀n we køq zø̀lcè wáshì nø dvshá dvrè atshì we vsvng nø tvné ang yacìn høq we wa lòng ya UNHCR report taq kèní nøngmaqí shá lúnshì we, àng kaq yv̀ng. 2019 nøng vdòng taq, 79.5 wv̀n vsvng rì nø vdè shvrà kèní, vdè nøt màbáshaq yadø lo vdu we, búng vdu we, atshì vdu we vsvng v̄le wae. Yalòng nø 2018 nøng mvdv̀m taq 8 wv̀n luqe wa nø shø̀ nò we íe. Ya vdè móngdàn vdòng taq køqzv̀lcè wáshì we vsvng v̄le. Dvgá móngdàn svng búng nø køqzv̀lcè wáshì we vsvng v̄le. Yarì shvngbe yà ngò ke. Tiqnǿng mvdv̀m tiqnǿng, tiqnǿng mvdv̀m tiqnǿng yv̀mbv̀nbv̀n we vsvng rì, køqzv̀lcè wáshì we vsvng rì nø luqmv̄nshì we íe. Wa lòng svng nøngmaqí cing lúnshì we íe. Yadø yv̀mbv̀n rì bv̀n nø køqzv̀lcè wáshì nø kumúng yamúng svng tolv́ng cø̀mla lòng taq yv̀ng bǿshà tø di we vsvng rì, people on the move wa nø English kàí shø̀ nø o. Shøtshì we vsvng rì, vcél mv̄nshì we, yv̀mbv̀n bv́n bv́n mv̄nshì we vsvng rì, yadø í we vsvng rì kèní kapà rì bùnge wa lòng svng ya dvbù shvngkà wa we mònggv̀n vpweq zí rì mvdò rì yà ngò kvt. Nvmløt móngdàn rì taq nvmløt móng vsvng rì yo. Vsvng rì nø kv́mnøt kèní gvzá vjá mv̄nshìe. Angmaq noqgú rvgaq vsvng rì yúm mv̄nshìe wae. Iwe dèni tolv́ng shø̀nò dø umóngdàn amóngdàn svng bv̀n we vsvng rì, yv̀mbv̀n wa we vsvng rì, gòrø rì nø we noqgú rì dòng taq luq mv̄nshì lú ngì wae. Kvt nø we darì dvgvp nø we noqgú taq nø English pv̀n rì wa noq ngø̀m yà ngì we noqgú rvgaq. Akvt nø we noqgú taq nø vsvng 20 pv̀n, 30 pv̀n kø̀m dø tiqdø mvzuq mvngūshì nø noqgú washìe wae. Akvt ngà ya New Zealand móngdàn taq ngà noqgú rùng we nø Greenland Christian Center wa we noqgú taq rùnge. Ya noqgú gø shamùng rì shø̄ lò we noqgú íe. Tiqnǿng taq tiqboq International Day we, day wa nø shø̀ nò we ngà gø lúm yv̀ngà. We 50 svngpv̀n dvcì shvngbe 50 kø̀m yv̀ngshà we ni taq. Nøngmaq mìn múng kèní gø nøngmaq Rvwàng gungwaí ya mìn vlan lá ngì nø nøngmaq dvbáshì yv̀ngshà. Shøn mvyǿng we nø angmaqí shø̀ nò lòng angjǿng ngàí gø yv̀ngò lòng íe. Yadø shamùng noqgú taq shamùng wa mví yá mì svngpv̀n dvcì gvzá kø̀m dø noqngø̀m lún bǿà. Yarì nø tolv́ng dø vcélshì we yv̀mbv̀n ban we vjú Jesu, vjú íe wa lòng svng nøngmaq yv̀ng lú nì we íe. Vrá akvt angmaqí yadø research wàò we taq, dudè dvnaq wàò we taq, køqzø̀l cèrì vdòng taq, yv̀mbv̀n bv̀n rìò vdòng taq dvbù shv̀ngkà vshin we nø gvzá luq mv̄nshìe wae. Angwà v́lshaq rì svng dvbù shv̀ngkà dvshvnglv́m gvzà yvknge. Iwe yadø køqzø̀l cè wáshì ráì we vsvng rì, urumúng amúng svng bv̀n we vsvng rì svng dvbù shv̀ngkà dvsha ngò we taq gvzà ong mìn we íe wae. Rvdá vrá yalòng shvkse vrá tiqlòng nø nvmløp múng rvgaq taq, yadø New Zealand múng rvgaq taq, America múng rvgaq taq, England múng dø í we móngdàn rì taq ashaq rìò noqgú rì gvzá te we noqgú rì v̄le we, Miwa noqgú rì, Korea noqgú rì gvzá te nø mvnuq mvnaq dvbù shv̀ngkà dvshvng lú nò we v̄le wa nø shø̀ nò we. Angjǿng gø cø̀mla rì v̄le, nøngmaqí Google rvgaq nøngmaqí lá lúnshì we íe. Angmaq nvmdøp móngdàn rì yúm we ínìgø dèni yadø yv̀mbv̀n bv̀n we vsvng rì taq kèní gvray dvbù shv̀ngkà nø gvzà vshin yv́ng kèní yadø ashaq rìò noqgú lè nø téte dø í we gø yv̀ng lúnshì we svng yv̀ng lúnshì we íe. Wedø tiqdvchá yadø køqzø̀l cè kuí ya vháng móngdàn svng tuq bǿì rì, vháng móngdàn wa mí móngdàn vrv̀m svng køqzø̀l kuí tuq yà ngì rì yv́ng kèní yv̀mbv̀n ban we vsvng rì angrvp rì yv́ng kèní nø dvbù shv̀ngkà dvpvt dvzaqshì mvyǿ we svma lvngà bung yv́ng kèní dèni dvgá móngdàn rì, dèni waqsha mvke we móngdàn rì svng, Africa móngdàn rì svng, Asia móngdàn rì svng dvbù shv̀ngkà vshin we nø mvnuq mvnaq íá mì wa nø shø̀n we. Gvzá gvray bv̀nlì yadang taq gvray bv̀nlì wae wa lòng svng yadø angmaqí shvkse kà mò we, angmaqí yadø yv́ng lú nò we v̄le. Yadang nvng cing dø namaq yv́ng mèí nvng kèní nø angkaq ngàí dvta nò we YouTube link taq gø namaq yv́ng dv̀ng íe. Akvt ngàí shø̀nò rì shvngbe weyv́ng kaq vbáe. Rvtnø deni nøngmaq bànì we, deni nøngmaq køq zølcè wáshàì we shvngbe vdùng taq gvray bv̀nlì wa nø gvray dvgùng gvzà bung we íe wa lòng svng mvdø̀ng nònggùn zí mvyv́ng we íe. Rvtnø deni nøngmaq gvray nø deni nøngmaq yv̀mbv̀n bànì we nøngmaq nvng tiqdø gvray v̄le wa lòng tolv́ng yv̀ng bǿshà we shvngbe taqkèní nøngmaq shvkse vl we íe. Wedø chá nøngmaq nvng tiqdø vl dø dvchá nøngmaq vdùng taq ang dvgùng bunglv́m dvpvt gvray bv̀nlì wa we íe. Kapà gø nøtshì mvrà nøngmaq vl we shvrà taq gvray bv̀nlì wae. Ngà Malaysia taq vl dvgvp taq gø ngà rvmnvng tiqmaq gø wedø wae. Yadø vdè móng gaq gurì nø yadø yv̀mbv̀n bànì lòng nø gvray nøt mví nà íe wa nø wedø shø̀n. Iwe ngàí yv̀ngò we taq ngà lvpat taq gø gvrayí tvrà ìshøl we shvkserì gvzá ngàí yv́ng lú nòe. Ike nøngmaq shvngbe Rvwàng rì shvngbe ku yà ngì nìgø deni Malaysia mungdv̀n taq cv̀mré ìshøt nø mvnuq mvnaq toshì lún yv̀ngshà. Cv̀mré shìe wa we nø mvvl dv́ngte íe. Deni cv̀mré wa we gvray í mvzi kèní nø vdá màshvla. Gvray ìshøt íe wa nø mungkà taq dèdè shǿnshaq íe. Nø deni yadø cv̀mré vdáì we vzíng mvnshàì we. Ikvne cv̀mré rì gø paqzí shá mvnshì we. Shì we mvvl. Yarì nø gvray nøngmaq èshøl we shvkse. Gvray nøngmaq nvng tiqdø vl we shvkse rì íe wa lòng yv́ng lúnshì we. Wedø chá Malaysia mungdv̀n taq gø mìn mung rvgaq pvtut noqshì mvtá we. Dvgá wv́ngzà pv̀n rì gø Malaysia mung tuq bøke gvzà noqshì we vsvng rì gvzà vlá mì. Wa lòng deni nøngmaqí nèyv́ng chaqdap nøngmaqí yà ngì we íe. Rvtnø lv̀ngdø̀m taq shø̀n mvyv́ng we nø gvray nø nøngmaq nvng tvp v̄le, nøngmaq vdùng taq ní gvray bv̀nlì wae. Deni Malaysia mung taq kadv́ngte yvklv́m vhǿ mì we ínìgø, dvshàlv́m vhǿ mì we ínìgø gvray vdùng taq wa íshàe. Gvrayí yarì shvngbe sháòe. Rvtnø vdè mung taq vl we vpè mè nvmchvng rìí gø deni Malaysia taq mungdv̀n taq yv̀mbv̀n bv̀n we Thai mung rvgaq vl we vnvm rì dvpvt vjú zv̀n vtut rvt dvzaqshàì. Vdè rvgaq svng gurò nø bung we, vdè rvgaq svng mvshóngshì rvt nø bung we pvttut mví. Deni nøngmaq bungì we dvjà taq gvray gvcvt v̄le, gvrayí tvrà èshøl lìe. Wa lòng deni mungkàn taq dvbùshv̀ngkà wa we mvdòrìí gø shvkse kà mò dø deni nøngmaqí gø yv́ng lú nì lòng íe. Wervt nø zv̀n dvtut nøngmaq vjú rvtshàì. Vnvm vchvng Malaysia taq vl nvng we vnvm rì svng gø nònggùn zí mvyv́nge. Yadø ni tolv́ng cømla taq nøngmaqí yà ngì dø ni køq zølcè wa we nø zv̀n dvtut gvzà vl daqe, gvzà vl daqe. Vmvng daq we mví. Wedø í rvt nø nvmløp mungdv̀n rìí gø zv̀n dvtut vsvng rì lù doq we. Ya nøngmaq a lì we mungdv̀n í gø lù doq we. Lùlv́m wa íe. Iwe rvtø̀ mv̀ng nø cashì ràe. Kadvgvp lù doq we. Kani nøngmaq bung lún íe wa lòng nøngmaq í shø̀n mvshàì we í rvt nø gvray kaq vlǿmshì dv̀ng waì. Yalòng tvrà nø màmv̀ng dv̀r gvrayí zv̀n dvtut èwà daqìe. Rvt nø vlǿmshì dv̀ng waì nø nònggùn dvkv́ngshàì nø cà mànì wv́ng nø ngà nø nònggùn zí mvyv́nge. Tiqkvt ngà Malaysia taq vl we taq ngà tǿnshvng we tiqlòng nø o tiqlv́ngcè wa ngà vl we íe ya Malaysia mungdv̀n taq nø wv́ng nø ngà nø zaqlè tiq gǿ dø wa té vl yv̀ngà. Zaqlè wa ǿnge tiqlv́ngcè ǿnge tv́n nø shø̀m mungdv̀n tuq bøngke wa taq shvla we gø wv̄nshì dá ngí sha gø køtnv́mlv́m íe. Wa ku dvdvm yv̀ngà. Ilòng nø mvjò dv́ì chaq wa nø rvt nø Malaysia taq èvl nvng we vnvm rì. Rvt nø we rvgaq taq vdè chø̀m dø dvdutshì nø èvl nvng wa nø ngà nø nònggùn zí mvyv́nge. Vmlv́m pv̀n rì gø shvlá mvshaq á mì. Aircon rì gø taqshàì. Køtlv́m taq rì. Mí bùjong taq lv́ng rà we dvrè rì gø kø̀mzøp dø dvgøshàì. Nø gvzá byocè a lì. Wekvt nø ca UN cashì gø byo daqe. Nøngmaq a lì we dòng taq gø byo daqe. UN nø kadv́ngte kadv́ng nvng cashì daq we gø màshá vwut shozet gø mvwv̄nshàì. Vkatshì ni gø tiqpv̀n aircon rì gø màdvcaqshàì kvt nø kunǿng kunǿng nøngmaq wa dvshàìe. Rvt nø dvrè rì gø dvgøshàì nø a lì nøt gø Gvray kaq vlǿmshàì nø vdè chø̀m íe, Gvrayí ègv̀l we chø̀m íe wa nø kadv́ng nǿng v́l vdu ra nìgø wedv́ng nǿng wedø ang dvjà svng yv̀ng dá ngí shvlá vtvng byo vtvng ku cún a lì kvt nø téwa nøngmaq dvpvt shiqshv̀n nøt shiqshv̀n we jejú, pvlacè dang shiqshv̀n we jejú nøngmaq èlún daqíe wa nø ngà nø nònggùn zí mvyǿng we íe. Lv̀ngdø̀m taq mòngkà tiqciq taq kèní nònggùn zí mvyǿnge yo. Dvzv́r pèla svng Yesuí kadø a lò ma wa kvt nø, vpèí ngà svng dèzv́r daq ngà dø ngàí namaq svng dvzá rìe wae. Shø̀n mvyǿ we nø Yesu nø mònggv̀n vsvng kaq chv́nglv́m dvpvt muqlàng kèní rvgaq tø̀m svng angpè í dvzá rò rvt nø dì ráì nø dvbùshv̀ng kaq í wa bøshà dø tiqchá. Dini Yesuí dini dvzv́rrì svng ang dvbùshv̀ng kaq dvpvt mònggv̀n køp svng èdì nvng wa nø dvzv́r, dvzv́r, dvzv́r yà ngà. Tiqchá angmaq gø dì yà ngì, angmaqí dvsha ngò yv́ng kèní shvngø̀mré rì gø mònggv̀n shvngbe svng vshin nø deni dvbùshv̀ng kaq nøngmaqí gø vtō lún ráshà dø tiqdvchá. Deni nøngmaq gǿ rv̀m svng gø dvbùshv̀ng kaq dvpvt Gvrayí vdè rvgaq kèní deni mònggv̀n shvngbe svng dèzv́r bǿshà we íe. Wervtnø nøngmaq a lì we shvrà taq Gvray dvgùng bung dvmv̀ng nø cúnshàì. Cúnì we zìdvng taq dvbùshv̀ng kaq dvpvt cúnshàì. Gvray shvla we dang shvkse kv́mshàì. Gvray nøt cà nì nøngmaq cúnshàì we laqyà rì kèní, kà rì kèní Gvray angcè laqyà dvta nì yv́ng kèní Gvray dvgùng laq bung daq. Malaysia mungdan taq a lì nìgø we rvgaq vl rì dvpvt Gvrayí bvnì wàlv́m dèzá rì we íe. Deni a rvgaq tuq bǿshà rì gø a rvgaq taq Gvray bvnì wàlv́m dèzá rì we íe. Rvtnø tuq í we shvrà taq vdè chv̀m dø dvdutshàì. Gvray nø nøngmaq nvng tvp vle, Gvrayí nøngmaq svng èshøl íe, nøngmaq o bø̀n we í dv́ngte nø Gvray dvgùng dvpvt íe. Rvtnø Gvray kaq lømshàì nø Gvray bvnlì wàì nø nøt byo byocè zv̀n dvtut cashàì nø Gvrayí kapà èwá daq lòng svng cashàì nø cúnshàì wvng nø deni nònggùn zi kà mungkà taq kèní tiqkà ní shvkse kv́mshø̀ng we ang kaq na ròe. Ang jǿng ni Gvrayí èrot í we vdòng taq Gvray dvgùng dvbung lún we Gvray angcè rì laq í daqí wvng nø mungkà taq kèní tiqkà ní shvkse kv́mshø̀ng we ang kaq na ròe. Shvngbe shøt vtoshì leq lúnnøng.